ci-in hong kici leh, hong ci nai, Tabaw Pau Lian in, U Teng Phim in geu mah bang a. Tua kizang toto. Hi lel in ah, tua hi teh, a Zomi bekbek, thinlung ah pha lo ding pen. A masa in Chin Pyine a om Hluttaw kusale teng in thukimna tawh tun tua hi ngei a cih ciang, tua pen legally hi ding. Amah tak thu ah. Tua khit ciang tua pen Parliament pi ah teng dingin, tua teng a kipsak ciang tua Chin pen kei a wan lo lung ah lat pai kuan om lo. A kici ding hi. Tua pen ngaihsun uh ahih manin ah, kua te ding hiam? Tu tungin ah Zomi ci a kipen, naingan hi party sungah zong Zomi om lo hong ci in ah, Virginia Tech tua Netherlands khawng zong i simkhial man zai hong um in, tua sam veipi sa veipi hong um in, ahi hang deihtak a kiten ziah ciangin, kisia kai ci in ah, hong let khan kikhat un Zomi a kici. Tua ciangin ko ngaihsutna pen Zomi a deih tengin zangzang ding, Chin a deih tengin zangzang ding, a tawpna ah Pasian khentatna om ding hi ci a ngaihsun gamtat khop dingin a tuat hi. Kei ka min Suan Pi Thawng Khan Suan. In, ya, tulaitak lesi naingan hi Chin le, Chin Pyine naingan hi a Chin le Zomite ci. Tua tawh kisai in ah lesi a CNF te i kihona, a suya pumpi tawh a kihona uh le bang ci hi a, ei Zomite tua kihona tungtawn a diakin CNF a kihel lo ei Zomite, a Zomite ci kei ni in ah Tedim mi lamte in bangzah takin hong effect dingin, impact om dingin na um, bang hang um na hiam? Tua tawh kisai in ah CNF te le kumpi kihona pen bang ciang upna nei na hiam? A pai suaksuak thei ding hiam cih khat. Tua nang muhna nei thei hiam? CNF tawh kisai kei muhna, kei personal view. Tua hong gen leng bang hiam cih leh, a masa in ah, amau zong ceasefire le a nget ciangin a kumpi mahmah hi. A nung tawh thau lo khat zong ding ngei lo, kikau lo ci, gen kul ding ahi hiam ci a nialsa hi. A nial khit ciangin ah amau mah in a ngaihsun kikkik in, tuna i cih bang a, hih democracy te le sit-aana-sin te kipawl in ah gam pen kimang thei nawn lo, zong kinungta thei nawn lo, phialzah hong ding a muh ciangin amau mahmah hih nupi nu makaihna, hihte makaihna pen thau hi thau tang dan a ei hong do sawm hi kei mawk hi. Thu le la tawh ahi mah, hih thu pen hih ci paipai mawk le zong hi a tawpna eimah zong guallel kha ding cih a muh hun ciangin ah, hih tawlai kumpi, ahih kei leh siangtho suya pen a tua bang a hi lo hi lo. Kachin hi a takin do, ceasefire bawl ding hanciam. Sian zong ceasefire, ya dak kido, ceasefire, pekhat zat se ding hanciam. Mon zong tua bangmah, a ka zian la ahi ci se, tua bangmah kilem ding. Nidang a dang kong zong pai ngei lo pen pai. Tuate, a minam mualmi a kici, lungmiu su khempeuh tawh kilem mah ei ci. A muh ding uh deih a sa nai mana. Nidang a a nop pen sam kik in, a lima a bawl ei. Chin le kumpi ceasefire bawlna. Tua hi ciangin ah, tua pen ei a dingin ah, a taktakin ah, a kumpi ahi ding pen, kumpi hi lo ei, hong in Tedim nem ah mi 14 vilvil hong that ahi. Chin. Tua hi ciangin ah, tua pen, tun, a dang gen lo. Tawlan hi kumpi do hi cia ciaptah ta kei lo. CNF nangawn tawh kumpite kilem ta, gal om nawn lo. Ka tena sengsei nong nong un a bang un cih teng ngaihsun nop nai na. Hihte in kilemna deih hi. Democracy lam ngamai cih muhna ding a, a hi uh hi na. Tua sungah a thuciamna a bang nate i et ciang zong nainganzi mu, political principle maw, pa mel lo hi na. Gate khawng bang khawng, zung khawng hong ding cih kawikawi pen. Mah tua a nawk khempeuh teng, a nawk theih nading lamtang a sakna teng hong in tua gate fee khawng a la nuam hi lel hi na. Tua hi ciang amau tua bang kilem taktakin kitelna tum mipi vote lamen ahih leh party hong khuan dingin a party tawh mipi me hong zong ding ahih teh tua ZCD bangin pen bangmah ngaihsut tham lo. Democracy khit tung i ding tak ci hi leh a ut khempeuh in party phuan. Ei zong hong ko nop le hong ko, hong phat nop le hong phat, amau thu. Ei zong tua bang amaute ci nop le tua mipi a khensat ding mipi ahih teh tua bang a om le ding kingaihsun. Pen Thang Lian. Tuna party a bawl ding hi tai teh maw, ZCD tawh a bawl ding hi tai teh. Political affair cia i gen gen tawh khang in ah, i mai lamah i mai ngatte 2015 cianga lui kau kuai lut ding maw. Tua i teh ei pen dena i kidotdot Zomi pen Tedim lam, Tonzang lam bek mate i mah hiam cia ei a nungkham i teh maw. Tua pen en pen a vekpi a Zomi ci hi. 1990 kuma pen Tonzang ne le Tedim ne bek a me kung lut ci hi. Tua le tu tung 2015 maw. Ei pawl in ah i me san dan e themkhat i cheh sawm hiam maw. ZCD lam pan, Zomi Congress Democracy maw, lam pan in ah, Khalkha gam, Falam gam maw, Mindat gam maw, me kuang lui mai ding. Tua khit teh mi khawng zong i nei uh hiam, i hopihna khawng mate. MLA dei zong ah, MP dei zong maw, i nei hi hiam, ai kei GUI chet khat tung maw, i nei hiam ci. Ka cih nopna tua pen gelna, ngaihsutna i neih phial leh Tonzang gam, Tedim gam bek tawh i buaibuai sangin ah tua lam bang zong hahkat suk zo lai le hang. Hih teng bang a teng zong, vai ah i pawlna tuamtuam in zong hahkat khawm theihna nasep khat suak ahi ve. Vai ci ngaihsut teh maw, hahkat khawm theihna nasep khat suak in ah tuang suak hen la, va hih zo takpi leng zong ina Pu Thang gen taka vai ah Mindat lamte bangin ah Zomi cih pen bang hi lopi hiam a natna mate hong ci bua ngaite, va lui kei in va sem takpi leng site lakah Zomite maw, buh hong pia zong hong kham uh lo. Tampi tak tua takah a kingak hong sa. Tua khit teh a nihna Zomi le Chin vai bang pen tua i constitution dan en le minam khat in ah a min uh, a minam min uh a khek nop le khek thei hi ci khat om ahi maw. Chapter 9 bang dan ah hiam khat. Tua i teh tua dan khawng ah lopsia muh nei in ah hi le hang, nidang teh Chin pan Zomi i minam bup ah i khek zawh nading mate i min. Tua zong kisem zo ding teh no. Tutung in ah hih zo pah ni, hih zo kei ni ci a hong lamen zong kei a, mailam maw, ngaihsutna tua dan na nei uh hiam ci. 2015 viewpoint ah hong dong. A tumin dawng ni cin tua ngaihsutna kinei lua ahih manin a kipak ding tan hi. Tua pen mite tungah gualzawh nopna thu hi lo in, Pasian min tawh a kikipsak min. Hih min a kilawh ciangin thusia in kilo loin na min phatna ahi na ding ci a, Pasian kiangah a ki-ap ngen min hi in ah, Pasian in hong panpih ding hi cih ngaihsutna om hi. Tua ciangin ah ZCD a kici pen tun nipi kal khat bang a phak le hi pan ai ciang, tua vai na hi uh hiam, i hi hiam cih pen om hi kici thei nai kei, ngimna a om hi pan bekin ah, kitel ding i cih zong pen tua taktak hong hi ding maw, tua ma hong hi ding maw, ei ke tua hong kihi ding cih, kuamah na sian na ka tua Kawlmang thu bel a kilum na ti cih mah bangah a ni a kha ding kitel lo ai te a thu pong ai cihna hi na. Tua bangin kihih leh amau upadi sungah tun party hong hi bua uh le ci. Tua khit ciangah tua no a picing dingah EC a pa dingah na ngaihsut uh ni, hong pai un la hong ten un la hong hi ding tua a cih ciangin party ten man na teng kituan ding. Party tua bangah i ten manin tua party nasepna a lunglut ahi zong a bang ahi zong mi khempeuh theih nadingah party sa sawm pen i hih nadingah teng thum tuan leuleu ding. Teng giat i tuan khit teh member 1400 i ngah mateng signboard suan pai khuan om lo. Tua ciang bekin ah, nasep nopna, siyung nopna teng kihih ding a, tua laitakin ah party sikan bangteng, party ngimna bangteng lai-ah gelh dingin, a nipi lo mah a teng ding a, a nui. Tua teng khempeuh ahih khit ciangin i siyung nopna a khanglam tawng pek ahi zong, a bang ahi zong, tua bang a pai ding. Tua ciangin tu laitak a me zung bang, me bang ci le constituency cih pen me nung thei ding cih nidang in ah Tedim bang pen nih, Tedim gam Tonzang a khat, Tedim a nih, thum khawng bek ahi, tua cih bang a scope pen neu mang. Ahi hang tun Tedim a Hluttaw kuzale ding nga kisam ahi. Tonzang a zong nga. Tua ciangin Cikha myone nangawn tua hun teh kikhuaithuah lai ding mah kithei lo. Kali myone a zong tua bangmah, Tamu a zong tua bangmah hong hi ding hi. A kuang lui ding pen ding 20 bang, a tua mun teng bek ci leng a tawm lo. Tua mah bangin a khanglamte zong tua bangmah hi. A diakdiakin i tel dingah naingan hi, kei hong ki-upasak leng nidang lai pek, i pute i pate hun lai pek in ah, Tedim Mindat, tua ciangin ah Kanpetlet cihte pen ei teng um tumawng, Mangtung nung kei um lai, amah pau le lawng khat ah ding den, tun zong tua pen tua pai a pai. Hi tua biang na la zong tua bang a pang khawm dah dong in a na cih pen hi ken te cih thiam kei. Tua amau zong tua, amau zong tua bang bang zong nakpi tak a gen ngam ahi nai lo bek hi. A tua pek tawh i awk khak ding lau in nakpi tak a si zong ding pen ahi thei nai lo, amau zong pai den den, thuza den den cih pen a nak ding mun ding hi. Hi tawh kisai dotna U Thang. Ngai nin tuate i a mang pai kal in. Pen om in tua thulu lian ah, a li in ah a huam kim khin pian hi hang in ah. A li a gen kawm kawm in tua kawm in a phawk ciang ZCD thu zong gen khin, ZNC thu zong gen nop leh. Ni. Tua ke a ban pai lai ni U Thang. Sorry. Lungdam ei. Kei ka min Bup Khan Thang hi. Tua i gensa teng a zong bel kong pai ma pek a dot ding a ka koih tampi kigen kha khin in ah. Ahi hang kong dot nop tua tawm khat kong phongh guk ding nuam ah, Zomi i definition na gen ciangin ah nang, Chin State vukpi a om Zomite zong a kihel a a gen na hia? Hi mai. Tua hangin ah zong tampi takin ah i ngaihsutna kibang ahih man lungdam, bang hang hiam cih leh ken lai ka ciang ah zong Zomi i cih pen Zopau a pau Zomi, Laipau a pau Zomi, Laizo pau a pau Zomi, Paite pau a pau Zomi ci a ka at den zel ahih manin ah tua tak ah i ngaihsutna kibang ahih manin ah lungdam ing. Tuate ZNC le Zomi Congress for Democracy vai-ah kong dot nop khat ah, ZNC i ngah lohna pen Zomi om lo hi, ci-a hong kinial ci-in ah kei theihna tua ciang hi. Tua hi leh Zomi a pa veve, Zomi Congress for Democracy, Zomi ngah khin hiam, Zomi om hi ci-a hong ki-prove napi in, bang dia ZNC a ngen teitei lo hiam, bang dia i party min khek i hiam, tua zong kong dot nop khat leh kei i muhna dan tawm khat mipi tungah kong explain nop ah, Zomi National Congress i cih ciang, national i cih pen Kawlgam bup ah national a kilo Bama le Chin bek om hi ve. Shan national om lo, Kachin national om lo. Tuate Kaya national om lo. Tua in ah a national pa maisa mahmah ka hih mana hih thu hong sung hi in ah, national i cih pen ei bek hi lo, India lamte in zong national na zang thei ahi ve. In kei muhna ciangah kei information bel tam ngah ngei lo in ah, Zonet a ka sim khangah Chin nationalities ci-in ah kingen, Zomi nationalities in ah kingen ding hi a cih lai in ah zong internet ah nationalities le national a kilamdanna tawm khat khah man ing in ah maw. Tua tawh kisai bang dia Zomi National Congress tawh pangtin i ngah mateng pangtin tel lo a, bang dia Zomi Congress for Democracy ci-a khek i hiam? Bang hang in ah National Congress in ah, sorry, Zomi National Congress Party in ah na ut i ciat uh democracy, a ke federal na hi lo kha a khek i hiam? A tua veve, a kibang veve, bang dia khek i hiam cih dotna khat. Dena bel ai leh i Zomi na definition kong lungkimpihna hi maw. Tuate CNF pen party hi lo i cih hang amau federal ngah nadinga hanciam hi ung ci-in ah gamdang zong campaign pai kawikawi ve maw. Hih US ah zong pai inteh cih khat bel kam dawn zang in ah. Tua hi leh federal ngah veve ding ahih uh leh Zomi le tua CNF ten na i semkhawm thei diam? Tu ciang contact lo ahih leh na i semkhawm thei diam, i semkhawm thei kei diam? Cihnopna, Chin i cih pen tu lian laitak in ah en Zomi tawh i move hangin ah kumpi ten Chin mah tawh na move a, ni khat ni teh amau hamphatna teng hong ngah zenzen leh ei a koi a gal in i muak kha diam cih kei personal a, hih tak pan zong thukimpih lo zong tampi om kha uh cin, personal a kei lunghihmawhna ciang tawh khat zong om. Ina tua teng nong kikuppih thei diam cih tua hong thum ni. Ko ngaihsutna bel, a tu a nang cihna bang mai. Ahi hangin ah, Thuciamteh om lo mah ta. Ai thei le audio ai zong, video ai zong na record kei un, hiah official pen Zomi Innkuan USA pan, Lianpu amah bek a kicial lai hi aw. Tua hi na, tuna democracy gam suakta ding ci a lamen a, na khat bek deih ta ding. Ai lo khat ai khak ding. Kawl kumpi mu ah pen nupi nu NLD ci hang, NLD bukpi hi lo. Nupi nu taktak. Tuni na kua hiam khat in Aung San le a tanu Aung San Suu Kyi lo nga ci ngei ci nong dang ci khong om mah bang. Tua hi na tun Kawlgam ah galkapte ngaihsutna one nation, one nation, one language and one religion. Underlying principle. Tua ahih manin ah, a masa phot in ah, nation, Zomi National, tayawun zong Zomi hi nai lo, National Congress na sa mahmah hi kha ding na. Tua hi na, a tuai nung pan lo in Zomi ungpi sayan kai uh teh, tangpi hong kai uh teh, ci. Tua tak maw ci na, lawmte aw, Zomi om lo ungpi ci. ZNC man pung ka ten uh leh, tua pen amau cihna ah Zomi om lo hong cih ciangin, naingan yi party, naingan yi ka ci hi na, matpung tenna hi. Ko ZNC matpung te naingan yi party a kiteng, a kiteng kei lo, tua pen thu tua. Zomi om lo cih ciangin naingan yi ahi lo. Bada yi te a kuamah peuh hong sukha. Nong Zomi om mah e nong ci ding uh hiam, nong ngaihsutna bang hiam ci na. ZNC sa kihawm in a, online khawng a zong kiten in a om ciangin a, tua bek tawh pha lo in a, ka hawmthawhna bel kei hong dawng pai maw sa zaw hi. Sa ve pi leh mi tampi in a, online khawng a zong hi ten hi maw om lo a ci ci na, ko tua pen hi kum hi tan ve hi. Hi Zomi pen tayawun ding a i ti. Tun kumpite zong ngimna sa ve lo in a, census bawl lo. Niwin khan la kibawl lo nga, um nai lo. Tua kibawl ciang matpung ciang na kei Chin cia kigelh. Tua laitak a Zomi cia kigelh ciang dong phui tawp lo ding, ZNC a kingah kei le phamawh lo. Cia ko na hanciam in a, tangthu kan in a, commission zungah, okatha U Tin i min puasak in a, meitu pen Canada nupi nu, ate ana bang huaisi hep hep. Tua bangin a meitu kipia in a, a kihih ciang tua pen a kikup ua, tua thu teng a muh ciang, aw le mau, hih thu a kuai, ti maw ka le. A kuai tua Zomi om lo hi, ci a hi, ne viam ci, kikum hi ci, kham zaw ni tua pen, ku len thei kha. Tua ciangin a, a member khat zong kitawpsak hi ci ciang dong, kawla hala. A tawp zong om takpi mah, a yang tua hang hiam thei kha. Tua khit ciangin a, kikhial kha hi, hong hi kei hi ci. A tua ciangin zong, tua hi le, ci ciang a, a Zomi, tuate bracket sungah Chin National, tua bang a hong pai. A tua bracket sungah Chin ci zel, veve. Ko pen Chin hi lo a Zomi hi ung, a ci ci te hi pen. That veve na ciang a khiat na hong tuan lo cin. Tua amau deihna pen la dena ka cih mah bang, one nation, Burmese nation, Buddhist religion and Burmese kam. Tua ngimna pen a kinial lo, tua hi, amah zong na, i deih bulpi bel Zomi phot in. Tua ciang a federal zong a bulpi hi in, i awdawt pen. Ahi zongin, na pen hi nai lo a, ei, i heh a thangpai ta lo heh, thu thangpai thu ta na piang pah lo ahih man. Democracy ci le hang, tua pen in a, na khempeuh hong thei le te cihna tua. Zomi Congress ahi khinsa. A Congress pen khah nuam lo, a Zomi pen khah nuam lo. Congress i cih pen league ahih keh kipawlna cih khat ahih keh for what? For democracy. Tua bangah ka hi. Tua pen nialna, kamtamna hong bei pak leh cihna hi lel in a, a federal te zong tawp ni cihna hi tuan lo. Tua tawh na kisemsem thei, a tangzaipi a kisem thei ahih manin a, cihna hi tua bang teng a kici hi na. A dangte bel kha kisawm hi tuan lo. Tua bangin a ngaihsun leu cin ci a kitel zo hiam a. Kei tel nop lian in a, a Zomi pen hong kisang khin, om hi ciang kisang khin ahih ciangin a, Bang dinga a national ka cih nopna, a national pammaih ka sak nai ve maw? National definition dictionary a i et ciangin ah gam khat a om khawm, kam khat a zang cihte pawl en nation kizang ahi ve maw? National i cih pen nation pan a hong pai hi in ah. Tuate Kawl lai ah a dot ciangin ah zong, nidang do, bang hiam, Bama Amyotha Kyauk cih ahi zongin ah, Amyotha a